Оҕолоор, үтүө күнүнэн, мин эһиэхэ таабырын кэһиилээх кэллим, истиҥ эрэ, тииттэн тииккэ ойуокалыыбын, эриэхэнэн аһылыктанабын. Бу тугуй? Тииҥ, саамай сөп. Арыы тыа иһигэр кыһыл саһыл сытар үһү. Тугуй оҕолоор? Тыл, маладьыастар, тылбытын эрчийэ таарыйа эрчиллиилэри оҥоруоххайын. Оҕолоор, мин эйиэхэ хоһоон ааҕан иһитиннэриэм. Ханнык дорҕоон элбэхтик иһиллэрин өйдөөн истиҥ эрэ. Та-та-та, Таанньа таһырдьа таҕыста. Та-та-та, таммах таммалыы турда. Та-та-та, тайах тыаҕа ыстанна. То-то-то, тоҕо күммүт тыгарый? То-то-то, тоһугураан хаамабыт. То-то-то, Тома отон хомуйда. Бүгүн биһиги Т дорҕоон букватын кытта билсиэхпит. Т бүтэй дорҕоон фишката от күөх төгүрүк. Суос соҕотох атаҕын тоһоҕолуу тирэммит, моҕотойдуур уураҕаһын туора сүгэн кэбиспит. Т буква туохха майгынныырый? Оҕолоор, салҕыы барбыт букваларбытын ааҕыаххайын. А, О, Ы, У, И, Э. Бу буквалар ханнык дорҕоон букваларай? Кылгас аһаҕас дорҕоон, маладьыастар. Онтон бу буквалары ааҕыаххайын эрэ. А, О, Ы, И, Э. Ханнык дорҕоон букваларай? Уһун аһаҕас дорҕоон саамай сөп. Билигин биһиги Т буквабытын аһаҕас дорҕоон иннигэр тутан ааҕан көрүөхпүт. Та, то, ты, ту, ти, тэ. Онтон кэннигэр тутан ааҕан көрүөххэйин эрэ. Ат, от, ыт, ут, ит, эт. Маладьыастар, дорҕооннорбутун хатылаан тыллары фишканан суруйуоххайын. Ыт, мас, муус. Суруйбут тылларгытын хаартыскаҕа түһэрэн ыытаарын, көрсүөххэ диэри.